Kamu tukang ngorok pas tidur, kamu harus tahu ini, nasal strip dari Snoro yang fungsinya memperlebar lubang hidung, jadi udara atau oksigen yang masuk jadi lebih banyak dan lancar. Bisa dipakai pas tidur biar nggak ngorok atau pas olahraga biar performa kamu naik karena asupan oksigen lebih banyak dan lancar. Cara pakainya kamu tempelin stiker magnetnya ke hidung kamu dan pilih batang yang pas buat narik magnetnya. Jadi lubang hidung kamu auto plong. Kamu bisa beli nasal stripnya di keranjang bawah.